Bore da pawb. Mae'n neis I gweld chi yn saff mewn fan hyn o'r glaw. Mae fe'n afiach mas tu fas. A mae'n lyflu bod mewn fan hyn. Yn presenoldeb Duw gyda'n gilydd. A croeso I pawb sy'n gatra hefyd. Cyn bod ni'n dechrau yn y ddoliad bore yma, dyn ni am jyst dechrau rai o Psalm 95. So bydd y geiriau... bydd y geiriau ar y sgrin, os chi eisiau dilyn. Dewch. Gadewch I ni ganu'n llawen i'r arglwydd, a gweiddi'n mawl i'r graig sy'n yn hachub. Gadewch I ni fynd ato yn llawn diolch, gweiddi'n uchel a chanu'n mawl iddo. Achos yr arglwydd ydy'r diw mawr, y brenin sy'n uwch na diwiau I gyd. Mae mannau dyfnar ddaiar yn ei ddwylo, a chopaion y mynyddoedd hefyd. Fe sy'n bu ar môr, a mae fe wnaeth ei greu, a'r tir hefyd, gan mae ei ddwylo fe wnaeth ei siapio. Dewch. Gadewch I ni ei ddoli ac awgrymu iddo. Mae'n mynd ar ein gliniau o flaen yr arglwydd ein creuwr. Fe ydy'r diw ni, a ni ydy'i bobl y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Felly, dewch I ni addoli gyda'n gilydd a mynd ar ein gliniau flaen yr arglwydd ein creuwr bore yma. So dewch I sefyll, a newn ni dechrau gan canu Mol ar Ior. So gallwch chi sefyll. Gyda nerth I
diolch bod ti'n Duw mor fawr. Diolch bod ni'n gallu dod o flaen di bore yma mewn i dy bresenoldeb di. Dyn ni jyst yn gofyn i ti llenwa ni o'r newydd gyda'r ysbryd gan y dy gariad di. Dyn ni'n gweddio hyn yn dy enw di. Amen. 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 A diolch i'ch eistedd. Bydd rai ohonych chi'n cofio cwpl o wythnosau nôl, oedd Cadi wedi rhannu gyda ni ynglyn â newid hinsawd ac yn enwedig am COP26, sef gynhadledd bydd yn digwydd Dydd Sul nesaf mae fe'n dechrau. A mae fe'n gynhadledd lle mae arweinwyr ar draws y byd yn dod at ei gilydd yn Glasgow i cael trafodaethau boesig iawn ynglyn â'r byd a'r y sefyllfa yn y byd heddi ynglyn â newid hinsawd. A mae fe'n peth masif. A enwedig i ni fel Cristnogion, fel dyn ni'n ymateb i hynna, beth gallen ni wneud, jyst i cefnogi hynna a wneud safiad gyda'r pobl yma. Felly, dyn ni wedi bod yn meddwl am hyn yn ystod y Clwb Ieuenctid, a wythnos yma oedd y Ieuenctid wedi creu ffilm jyst i helpu ni ddeall yn fwy fel pobl Duw beth yw ein ymateb ni i'r sefyllfa ac i COP26. So, without further ado, drosodd i'r Ieuenctid.
Da ni'n codi'n lleisiau. Codi'n lleisiau. I wneud safiad. Ydych chi am ymuno â ni? Wel, bore da. Diolch i'r ieuenctid am y ffilm yna. A bydd yna gyfle, os ydych chi heb cael cyfle eto eisiau gwneud, bydd yna gyfle ar y diwedd i arwyddo y llythyr agored gan 10yb Fund. Mae'n braf iawn bod yma bore yma. Mae'n hyfryd gweld gymaint ohonoch chi yma a croeso i bobl sy'n gwylio o adre hefyd. Mae yna lot o'n ffyddloniaid ni i ffwrdd yn crwydro gan bod hi'n hanner tymor. O'n i'n poeni bysa jyst fi ag Arwel yma, a wedyn fi cael neges bore yma, dwi'n bod Arwel yn sal, so o'n i'n meddwl, wow, tyfod? O'n i'n meddwl byddwn ni literally yma ar ben fy hun, ond mae jyst yn really neis gweld chi gyd yma, ac hefyd chi sydd yn ymuno â ni o adre. Mae'n hyfryd gweld ffrindiau o Dydd Sul, ffrindiau o Lundain yn ymuno efo ni hefyd. Mae wastad yn braf cael ffrindiau yn ymuno hefyd. Da ni'n mynd i fod yn dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd ar y diwedd bore yma. So i chi sy'n watcho adre, just heads up. Yn amlwg fyddai methu rhoi bara a gwin i chi dros y we. Felly mae'n gyfle i chi nawr just ystyn rhywbeth yn barod os da chi eisiau cymuno efo ni bore yma. Mi fyddai'n gwisgo masg. Mi fyddai'n cymryd hwn a gwisgo masg cyn dod a fe o gwmpas. Ond os nad ydych chi eisiau cymryd y bara gwyn am resymau Covid a hylendid, yna jyst rhowch rhyw nod i fi a byddai'n deall a na i obviously parchu hwnna. A dwi'n siŵr byddwch chi yn cymryd y cymryd mewn ysbryd, ynddo fe. So dyna ni am hwnna. So just ambell cyhoeddiad arall, so mae parti goleuni yn digwydd yma wythnos i heddiw. So mae hwnna'n digwydd nos Sul wythnos nesaf. Mae'n ffordd wahanol o nodi y Calan Gaeaf. A da ni ddiolchgar iawn i Hannah a Lydia sydd wedi mynd ati i drefnu hwn. Mae'n groeso cynnes i deuluoedd efo plant oedran ysgol gynradd ddod i hwn. A mae yn ddigwyddiad le mae disgwyl i'r rhieni neu nain y taid neu'r gwarchodwyr aros am y digwyddiad gyda'r plant. Nid rhywbeth da chi jyst dropio'r plant off a mynd adre i watcho Strictly ydi o. Mae'n rhywbeth i'r teulu cyfan. So mae hwnna am 6 o'r gloch. Does dim angen cofrestru ymlaen llaw, ond byddwn ni yn gwneud cofnod o bwy oedd yma ar gyfer trac yn tres. Does dim grwpiau cymuned wythnos yma, gan bod hi yn wythnos hanner tymor. Yn ôl yn arfer, da ni jyst yn cael brec o grwpiau canol wythnos, jyst i roi seibiant i bobl wneud rhywbeth gwahanol ar nos Fawrth. Felly bendith i chi yn eich gorffwys, yn eich crwydro neu be bynnag da chi am wneud efo'ch nos Fawrth wythnos yma. Dyna ni, dwi'n meddwl. Newn ni jyst blygu pen mewn gweddi nawr cyn bod ni yn rhyddhau'r plant a mynd at y neges bore yma. Lle o Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch am y fraint o gael dod at y gilydd i addoli ti y Duw byw. I ni'n diolch am bod ni eisoes wedi gallu agor yn calonnau a hwylio'n meddyliau arno ti mewn cam. I ni'n gofyn ti fod efo ni nawr wrth bod ni yn myfyrio o gwmpas dy air di ac yn arbennig da ni'n gofyn ti fendithio'r plant hefyd lawr grisiau. I ni'n gofyn ti fod efo teulu Cersalem sydd yn teithio ar ei gwyliau neu yn ymuno â ni o adre bore yma. Ac yn arbennig bydd efo ni wrth i ni ddathlu dy swper di gyda'n gilydd ar y diwedd bore yma. Anfon dy ysbryd glân o Dduw Dad i wneud hwn yn gyfarfod hyfryd iawn. Amen. Amen. So mae'r plant yn mynd lawr grisiau, so dwi'n meddwl Beth a... Pwy sy'n Beth a Jan, ie? Na ni.
Mi'n cael hwyl, mwy o hwyl na ni, siwr o fod. Na ni. Dyna ni. Gwych. Iawn, wel, dydy o ddim yn sil cyfres y Beibl wythnos yma. Fel ydych chi'n gwybod, da ni'n neud cyfres y Beibl gyda'n gilydd am yn ail wythnos. Ac a oedd hwn yn wythnos le o'n i fod yn Penygroes, actually. Ond mae'n nghapel i'n Penygroes dal heb ail agor yn anffodus. Felly, dwi yn cael pregethu bore yma a di o ddim yn sil cyfres y Beibl. So, oedd gennau free pass i bregethu ar be bynnag fi eisiau. A byddwch chi'n meddwl, chybod, efo free pass, byddwch chi'n meddwl o byddwn ni'n dewis rhyw destun hawdd falle, neu rhywbeth, chybod, weddol ysgafn, weddol syml. Ond fi wedi gwneud y gwrthwyneb yn llwyr. Dwi wedi teimlo arweinad i siarad gyda chi bore yma, actually, am sut mae byw trwy amseroedd anodd. A sut mae byw trwy dioddefaint. Dyw e ddim yn bwnc hawdd, ond mae yn bwnc dylen ni fel Cristnogion ddod nôl ato fe yn eitha aml, dwi'n teimlo. Oherwydd, da ni yn byw mewn byd sydd wedi syrthio. Da ni yn byw mewn byd sy'n llawn poenau. A'r gofidiau yna, y poenau yna, yn effeithio Cristnogion fel unrhyw un arall. Da ni wrth gwrs yn bobl sy'n llyged tuag at y gobaith yn Iesu, a dyna lle ddown ni nes ymlaen yn y neges. Ond weithiau mae'n bwysig bod ni'n dechrau wrth yn traed yn dydy. Mae'n bwysig bod ni'n dechrau efo bod yn real, efo reality y byd yma a'r profiadau da ni'n ffeindio ynddo fe. Nawr mae'r reality yma yn amlygu hun yn bersonol yn stori pob un ohono ni, ond mae hefyd yn amlygu hun falle yn y narratives mwy da ni'n byw fel pobl, fel cenedl ac fel dynoliaeth. Ac i ddeud y gwir, un o'r storis mwy yma o ddioddefaint nath greu argraff arno fi wythnos yma. A dyna wrth i ni gofio 55 mlynedd ers Trychineb Aberfan wythnos yma. Oedd hwn yn un o'r digwyddiadau mwyaf arwyddocaol yn hanes Cymru yr ugeinfed ganrif. Yn yr un ffordd am a falle digwyddiadau mawr fel Medi'r Unfed ar Ddeg wedi gadael kraith ar ddinas Efrog Newydd, neu'r bomio yn Dresden falle wedi gadael effaith ar y ddinas yna. Mae Aberfan yn dydy yn un o'r digwyddiadau sydd wedi gadael kraith ddofn ar ein cydwybod a'n cof cenedl ni fel Cymru. 55 mlynedd yn ôl i wythnos yma, oedd hi'n wythnos lib iawn, tebyg i'r bore yma a'r wythnos da ni newydd i gael. Ac oherwydd y glaw trwm yma, mi oedd y call tips uwchben Aberfan wedi dechrau mynd yn ansefydlog. Nawr, i chi gogs sydd ddim yn deall beth yw y diwydiant glo, chyfod chi all llechu, chyfod, ond mae'n ngwreiddiau i yng Nghwm Gwendreth, anthracite, glo da, oedd gyda ni fyna. Nawr, oedd y call tips rhyw fath o, pan oedd pobl yn cloddio allan y glo, oedden nhw'n sortio fe allan a wedyn nhw'n jyst yn dympio y wast wedyn i'r ochr. Ac wrth bod nhw'n dympio'r wast, oedd yn troi yn pyramids enfawr. A rai degawdau nôl, oedd De Cymru yn frith o'r call tips enfawr yma. Hynny yw, nhw'n cymryd be oedd yn dda, yn ei allforio fe a gwneud pres, ond wedyn jyst yn dympio y call tips enfawr yma. Ac wrth gwrs, oedd yn cael i dympio ar lethrau mynyddoedd, ar ben bryniau, yn bobman oedden nhw'n gallu i dympio fe. Ac pan oedd y tywydd yn mynd yn lib, mi oedd e yn dod yn le peryglus iawn, oherwydd oedd y cyfan yn tueddu fynd yn slwsh ac oedd yna landslips bach ac yn y blaen.
Ond ar fore, yr 11 o Hydref 1966, mi nath y cwltip enfawr yma uwch ben pentref Aberfan, ddim yn bell o Merthyr Tydfil, lithro fel avalanche di o uffern i lawr y mynydd tuag at bentre Aberfan. A nid jyst tuag at y pentre, ond at yr ysgol gynradd. Mi oedd hi jyst wedi 9:00 y bore, a mi oedd y pentre yn llawn plant ar ddechrau diwrnod newydd. A digwyddodd y cyfan mor sydyn nes oedd ddim modd i bobl ddianc. Ac yna am oriau, am ddiwrnodau, buodd rhieni y pentre yn cloddio am eu plant, gyda weithiau dim byd ond i dwylo. Be allwn ni ddweud? Yn y diwedd, buodd 144 o bobl farw yn y drychineb, 28 ohonyn nhw'n oedolion, 116 ohonyn nhw yn blant. Cenhedlaeth gyfan o blant y pentre bron a bod wedi colli mewn eiliad. Nawr, ar rywydd, ddim trychineb naturiol oedd hwn. Ond yn hytrach, criminal negligence diwydiannol a raddfa enfawr. Oedd yr erchylltra yma'n hollol man-made. Ie, oedd y glaw trwm nath beri i'r tip syrthio yn y diwedd. Ond criminal negligence diwydiannol nath arwain at y peth. Y diwydiant glo yn rhoi pres cyn lles y bobl. Canlyniad erchyll o weld y corfforaethau mawr yma yn rhoi arian cyn pobl. Ond man-made neu beidio, mi nath yr argyfwng yma yn ôl yr haneswyr, neu yn ôl Dydd Sul o leia, a brysuro mewn rhai cymunedau yr seculareiddio fuodd yng Nghymru. Hynny yw, oedd gyda chi sleid eisoes i ffwrdd o'n traddodiad Cristnogol, ond fe nath yr argyfwng dychrynllyd yma wneud i rai bobl droi cefn ar y syniad o Dduw unwaith ac am byth. Achos oedd y pobl yn gofyn lle oedd Duw yn Aberfan. A falle bod ni wedi gofyn lle oedd Duw yn y pandemig dros y flwyddyn diwetha. Lle mae Duw yng nghanol yn dioddefaint ni. Maen nhw'n gwestiynau real y dydyn. Maen nhw'n gwestiynau dynol iawn. Maen nhw'n gwestiynau mae hyd yn oed y Cristion yn gofyn weithiau. A dyna pam i ni bore yma yn mynd i lyfr Job. Nath darllen unwaith eto wythnos yma am hanes Aberfan, fynd â fi nôl i'r hen stori yma sydd yn y Beibl am Job. Hen stori am ŵr o'r enw Job. Mae'n un o'r storïau hynaf sydd wedi i gofnodi a'i hadrodd a'i basio i lawr trwy'r canrifoedd. Mi oedd Job, mi oedd yn ddyn da. I ddeud y gwir, mae'r Beibl yn dweud mae Job oedd un o'r dynion gorau. Oedd hefyd yn ddyn llwyddiannus, yn ddyn cyfoethog, oedd ganddo fe dir, oedd ganddo fe gynydau, oedd ganddo fe anifeiliaid, oedd ganddo fe weision a llond tŷ o blant. Ond yn y stori yma, mae popeth yn syrthio i ddarnau i Job. Mae fydau yn cael ei droi ben i weired. Mae llawer o'i gyfoethau yn cael ei ddwyn oddi wrtho fe. Mae'r hyn sydd ar ôl yn cael ei ddinistrio gan dan. A wedyn mewn digwyddiad hollol trasic, mae blantau i gyd yn marw. I fod ei hun wedi ei arbed, mae yna ryw salwch
difrifol wedyn yn dod arno fe, a mae ganddo fe'r clwyfau yma dros ei gorff i gyd. A wedyn, da ni'n ffeindio fe yn yr hanes ochr arall i'r storm ofnadwy yma, yn eistedd yn galaru, gyda llwch ar ei dalcen. A mae'r hanes yn dweud bod e wedyn wedi ffeindio rhyw fath o lester, rhyw ddarn o ceramic neu rhywbeth, a bod e'n defnyddio hwnna i grafu i glwyfau mwyn cael rhywfaint o ryddhad, a hefyd siŵr o fod jyst teimlo rhywbeth, achos mae'n siŵr bod yr holl brofiad yma wedi adael yn hollol nym. A wedyn mae wraig yn troi ato fe. Ddim lot o anogaeth fan hyn. Ti'n dal mor ffyddlon ag erioed, wyt ti? Melltithiad yw mwyn i ti gael marw. Wedyn, mae ffrindiau fe'n dod draw. Nhw'n eistedd gyda fe ac yn trafod beth sydd wedi digwydd. A mae ganddyn nhw i gyd i barn. Mae ganddyn nhw i gyd i barn wahanol ynglyn â pam bod Job yn dioddef fel hyn. Nhw i gyd yn cymryd i tro i gyflwyno, i theori nhw ynglyn â pam fod Job wedi gorfod wynebu hyn. A dyna sut ydyn ni'n reddfol, ynde? Da ni isio dod fyny a esboniad a theories ac atebion hawdd a slick i bob dim. Os ydych chi fel fi, ydych chi methu copio gyda awkward silences, ydych chi wedyn yn deud rhywbeth, hyd yn oed os yw yn unhelpful. Dyna sut ydyn ni, dyna sut ydyn ni yn reddfol. Da ni isio esboniadau ac atebion i holl broblemau ni. Da ni isio gwybod pam, da ni isio gwybod pam fod pethau drwg yn digwydd i bobl da. Da ni isio gwybod pam fod rhaid i'r dyn niwed, pam bod rhaid i'r plant, pam bod rhaid i'r gwan a'r oedrannus ddioddef. Falle o feddwl ynglyn â'r COP26 yma, da ni eisiau gwybod pam bod rhaid i'r mwyaf gwan a'r mwyaf tlawd yn y byd ddioddef sgil effaith newid hinsawdd mwy na ni sydd efo'r pres a'r dechnoleg i warchod yn hunain. I just ffawd ydy hyn, I just look wael sy'n taro rhai pobl. Oes yna rhyw fath o farn neu cosb dwyfol yn mynd mlaen fan hyn? Ydyn ni yn rhyw ddarnau chess mewn rhyw gêm ddwyfol rhwng y diwiau? Rhyw theories fel hyn, mae ffrindiau Job yn dod lan efo nhw. Mae ffrindiau Job yn rhoi i esboniadau a'i habtebion. A fel byddwch chi'n disgwyl, mae ffrindiau Job yn ansensitif. Yn aml, maen nhw'n greulon. Falle yn anfwriadol, falle bod nhw'n bwriadu'r gorau. Ond gweithio hynny, maen nhw dal yn ansensitif ac yn greulon. A dyma gyda llaw lle mae'r ymadrodd Cymraeg cysurwyr Job yn dod. Chwbod pan chi'n cael rhywun yn dod a wneud i chi actually teimlo'n waith nag oeddech chi'n teimlo cynt. A yn Gymraeg, da ni'n galw hynna'n cysurwyr Job. A mae hwnna'n dod o'r hanes yma. A da ni gyd weithiau wedi profi cysurwyr Job. Ac os da ni'n onest, da ni gyd rhywbryd falle wedi bod yn gysurwyr Job. Wedi dweud rhywbeth pan fydde jyst gwrando wedi bod yn fwy defnyddiol. Wedyn, ar ôl i Job ddweud a roi cyfle i'r so-called ffrindiau yma ymateb i'r sgwrs, mae'r sgwrs yn mynd yn dawel, a dyna pryd mae Duw yn siarad. A mae gan Dduw rai cwestiynau i Job. Pwy ydy hwn sy'n amau fy nghynllun i ac yn siarad heb ddeall dim? Torcha dy lewis fel dyn. Fi fydd yn gofyn y cwestiynau ac ei di ateb. Ble oedd ti pan osodais i sylfaenu'r ddaear? Ateb fi os wyt ti'n gwybod y cwbl. Pwy benderfynodd beth fyddai ei maint? Ti siŵr o fod yn gwybod? Pwy wnaeth ddefnyddio llinyn i'w mesur? Ar beth y gosodwyd ei sylfaenu?
Pwy osododd ei chongl fain? Ble roedd e ti pan oedd y ser y bore yn canu gyda'i gilydd, a holl angylion Duw yn gweiddi'n llawen? Ac os ewch chi at lyfr Job ar ôl mynd adre, nwch chi weld bod tudalennau ar dudalennau o gwestiynau fel hyn gan Dduw i Job. A mae Job yn dod i'r fan le mae e'n sylwi yn pennod 40 adnod 4-5, mae'n wir, dwi neb. Beth alla i ddweud? Dwi mynd i gadw'n dawel. Dwi wedi siarad gormod ac alla i ddim ateb eto. Dwi am ddweud dim mwy. Mae Job yn dod i'r fan fan hyn, le mae e'n derbyn weithiau bod na ddim atebion hawdd. Bod yna ddim wastad atebion slick. A weithiau y peth mwyaf gonest i wneud ydy just ymdawelu ym mhresenoldeb Duw. Nawr, ar yr wyneb, falle bod stori Job yn stori anfoddhaol, unsatisfactory. Mae gan Job ei ffrindiau gwestiynau, ond mae Duw yn ateb nhw efo mwy o gwestiynau. Achos weithiau, does dim atebion ag esboniadau taclus, rhesymegol a gwyddonol i gael i bopeth. Da ni'n reddfol isio atebion ac isio esboniadau twt. Da ni isio gwybod pam bod ni'n dioddau, pwy all esbonio hyn. Ond weithiau, yr unig ymateb onest, yr unig ymateb iach, yw gweiddi'ch cwestiwn, codi'ch dwrn tuag at y nefoedd, a jyst bod yn onest efo Duw bod chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. A mae e'n iawn i ddadlau efo Duw. Mae e'n iawn i ymaflyd codwm efo Duw. Mae yna hanesion yn y Beibl ynglyn â pobl yn reslo gyda Duw yn llythrenol. Mae'r salmydd yn aml yn reslo gyda Duw pan mae'n mynd trwy bethau anodd. Mae'n bosib mae'r wers fwyaf mae Job yn dysgu ni yw fod gwir ddoethineb ddim wastad ynglyn â cynnig atebion, ond bod e fwy i wneud â gwybod pryd i siarad, ond hefyd pryd i fod yn dawel a gwrando yn y tywelwch ar Dduw. Da ni weithiau'n gwrando gormod ar y byd, yn dydyn. Da ni weithiau'n gwrando gormod ar yn calon ni yn hunain pan mae'n calon wedi torri a gadlu hwnna diffeinio leini. Da ni yn sicr yn gwrando gormod ar gysurwyr Job, pobl sy'n dod fyny efo rhyw atebion slick, sy'n weithiau'n help, ond mae dim ond yn help yn y tymor byr, neu weithiau actually'n damaging. Lle da ni actually angen gwrando a bodoli ym mhresenoldeb Duw. Dyma yw'r math o ddoethineb sydd yn para. Dyma yw'r math o ddoethineb sy'n dyfal barhau, yn cynnal ac yn constant i ni drwy'r dyddiau anodd yn ogystal â'r dyddiau da. Doethineb yn llyfr Job yw gwybod pryd i siarad, ond yn fwyaf pwysig, gwybod pryd i gadw yn dawel. Ond mae yna obaith. Mae stori Job yn gorffen gyda dechrau newydd. Nid dechrau canol a diwedd sydd i stori Job, ond fel yr efengyl Gristnogol yn gyffredinol, mae'n stori efo dechrau canol a dechrau. Mae Job yn dweud wrth Duw yn y bennod olaf, 42 adnod 3, ti'n iawn, dwi wedi siarad am bethau doeddwn i ddim yn ei deall, pethau oedd tu hwnt i mi, pethau nachwn ni moi dirnad a nhw. Felly be mae Job yn neud? Mae wedi dod i'r fan
le mae'n cydnabod bod ganddo fe ddim yr atebion, bod ganddo fe ddim o'r gallu i sortio'r broblemau allan. Hynny yw, mae yn dod i weld bod angen ateb a roed i ffydd mewn rhywbeth tu hwnt iddo fe ei hun. Yn byd pobl sy'n stryglo gyda dibyniaeth ac yn y blaen, maen nhw'n galw hyn yn let go, let God, yn dydyn, dod i'r fan yma. A da ni gyd i ryw raddau angen dod i'r fan yna, yn dydyn. O ddweud efo Job, ti'n iawn. Dwi wedi siarad am bethau doeddwn ni ddim yn ei deall, pethau oedd tu hwnt i mi, pethau allwn ni moi dirnad. A wedyn, nes ymlaen yn adnod 42, da ni'n gweld fod Duw wedyn yn restorio Job. Ar ôl i Job weddio dros ei ffrindiau, mae'n gweddio dros y ffrindiau sydd wedi wneud niwed iddo fe. Mae hwnna'n hyfryd, dydy. Dyma'r arglwydd yn rhoi yn ôl iddo y cwbl oedd wedi gochi. Yn wir, rhoddodd yr arglwydd iddo ddwywaith cymaint ag o'r blaen. Felly roedd Job yn hen ŵr mewn oedran mawr pan fuodd e farw. Fe fuodd Job farw, ond nid cyn iddo fe gael blas a profiad o'r Duw oedd yn y busnes o roed popeth yn iawn. Nath e ddim marw cyn profi a cael perthynas efo'r Duw oedd yn adfer a'r Duw oedd yn atgyfodi. Nawr yn yr hen amser pan sgwennwyd stori Job, oedd pobl yn trio gwneud synwyr o'r cwestiynau mawr yma. Oedd pobl yn trio dadle efo Duw. A dyma oedd y dyddiau gynt mae'r llythyr at yr Hebraid yn sôn amdano. Y dyddiau pan oedd Duw yn siarad mewn llawer dull a llawer modd. Ond pwy oedd yn sibrwd ei enw yn dawel yn y cefndir trwy stori Job? Pwy oedd y Duw oedd yn gweithio yn y dirgel? Pwy oedd y Duw oedd yn rhoi cysur i Job? Pwy oedd yn tynnu'r cosmos tuag at ddyfodol mwy gobeithiol, fydde heb ddagre, bydde heb boen a bydde heb farwolaeth? Wel, y Duw yna i ni yn gwybod amdano heddiw fel Iesu Grist. Yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthyn ni mewn mab. Yr un Duw gan rifoedd, falle miloedd o flynyddoedd ar ôl stori Job, sydd wedi dangos ei hun i ni yn Iesu Grist. Iesu Grist sydd wastad wedi bod, ond oedd falle yn y cysgodion yn stori Job, sy'n nawr yn glir i ni yng Nghrist. Yr Iesu Grist yma yn llyfr y datguddiad sy'n addo bod dydd yn dod pan fydd e'n sychu bob deigryn, pan fydd dim poen, pan fydd dim marwolaeth. Y Duw sy'n dewis dioddef mwyn cymryd i ffwrdd yn dioddefaint ni. Dyma yw rhan mor bwysig o'r efengel Gristnogol. Bod Duw yn dioddef mwyn amsugno yn holl ddioddefaint ni ac atgyfodi fel blaenffrwyth o'r nefoedd a'r ddaear newydd. Nawr, o ddarllen stori Job mewn vacuum, falle bod stori Job yn gadael ni yn siomedig a heb atebion. Ond os da ni'n gweld fod stori Job yn pwyntio ni ymlaen i'r dioddefaint a'r atgyfodiad yn Iesu, yna da ni yn gallu troi yn dagre yn lawenydd. Da ni yn gallu troi yn dioddefaint yn ddawnsio. Ddim bod fi yn ddawnsio, wnaethon ni watcho Strictly neithiwr, do Andrew. A chafo, falle bod chi'n meddwl bod fi... Mae'n iawn bod ni wedi mynd i chwerthin ar y diwedd fan hyn, achos dyma sy'n dda, ffrindiau. Bod gyda ni Dduw sy'n gallu troi yn dioddefaint yn lawenydd.
Bod gyda ni Dduw sy'n gallu sychu yn dagrau. Bod gyda ni Dduw allwn ni fod yn real efo fe, ond bod gyda ni Dduw sy'n codi ni o'r lle tywyll yna hefyd. Mae'r dyfeisiwr enwog Blaise Pascal yn dweud, in faith there is enough light for those who want to believe and enough shadows to blind those who don't. Sdim rhaid i ni aros yn y cysgodion, oherwydd fod Iesu heb aros yn y cysgodion. Mae Iesu wedi camu mewn i hanes yn Iesu o Nazareth. Mae e wedi dangos ffordd well i ni fyw. Mae e wedi dioddef mwyn cymryd ymlaen yn dioddefaint a'n beiau a'n pechodau ni. Mae e wedi atgyfodi fel i roi blas i ni o beth sydd i ddod mewn gogoniant. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn wylaidd yn plygu o dyflaen di nawr. Da ni falle yn cofio cymuned Aberfan yn ei cof trist a'i dioddefaint. A falle bod yr hanes yna wedi cyffwrdd rhywun yma bore yma. Ond o Dduw Dad, falle bod stori dioddefaint, stori prawf yn nes at adre i rywun yma bore yma. Falle bod storm y 2 flynedd diwetha, y pandemig, neu falle profiad fwy personol falle wedi rhoi gadael i fryw ar galon rhywun sydd yma bore yma. Falle yn bod ni fel Job gyda cwestiynau. A falle bod atebion gan bobl wedi wneud pethau yn waith. Wel, Dduw Dad, bore yma, gad i ni ymlonyddu a tawelu yn dy bresenoldeb di. Ond o Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti ddim yn Dduw sy'n gadael ni yn y tywyllwch. Ti ddim yn Dduw sy'n gadael i'r byd ddioddef eiliad yn fwy nag sy'n rhaid iddo fe. Ond ti'n Dduw trwy Iesu Grist sydd wedi rhoi plan in action mwyn cymryd dioddefaint arno ti dy hun. A trwy dy atgyfodiad rhoi dechrau i nefoedd newydd a deiar newydd, lle na fydd poen, lle na fydd marwolaeth mwyach. Ac felly mewn ffydd, gad i ni gamu at y Crist yna. Da ni'n dy wahodd di i sychu yn dagrau ni. A'n gwahodd ni allan o gysgodion amheuaeth tuag at oleuni Crist. Amen. Felly, da ni'n troi nawr at swper yr arglwydd. Swper yr arglwydd ydy'r bwrdd, os hoffech chi, yn llythrenol, lle mae'n dagrau yn troi yn lawenydd. Da ni'n dod at yn bwrdd gyda yn gofidiau, yn cyffesu, yn pechodau, falle'n cario briwiau dioddefaint. Ond wrth gymryd y bara a'r gwyn, mae e'n atgoffa ni fod Crist wedi cymryd yr holl myc yna, yr holl friwiau yna arno fe ei hun. A bod ni wedyn yn cael troi yn dagrau yn lawenydd yng Nghrist. Nawr, cyn bydd y band yn dod fyny mewn munud nawr i helpu fi arwain ni trwy swper yr arglwydd. Ond os ydych chi yn cyffesu Crist yn arglwydd, ga eich gwahodd chi yn gyntaf i gyffesu y credo gyda'n gilydd cyn i ni droi at y bwrdd. Credaf yn yw y tad holl alluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân. A aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynodd at y meirw, atgyfododd y trydydd dydd,
esgynodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Wel, mae'r band am ddod fyny nawr a chwarae cerddoriaeth yn dawel. Dwi'n mynd i ddod ar bara a'r gwin o gwmpas, a ewch chi gadw y bara gwin a newn ni gymryd e gyda'n gilydd mewn ychydig bach. Felly, ffrindiau, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly, dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sydd yn ame weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod i yn eich gwahodd chi, ond oherwydd mae Duw sy'n gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Ac felly ni'n troi at y bara. Cymerodd fara ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roeddynt a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff.
Wedyn, i ni'n troi at y gwyn. Ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt a gyfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. A newn ni godi i ganu'r emyn olaf. Dewch ni gyda'r bendith gyda'n gilydd i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas a'r ysbryd glân, i aros gyda ni oll o'r awr hon ac i byth. Amen.